Hello, rimchaksotaia angni gitalgipa videona. Nakimongbana da·alde anga Sunday school teacher-rangni program donga, uchi re·angenga. Nakimongbana na·simangnaba mesokatgen, videoko joljol niangaibo mo. Iangjok dolong gital gipaona injok ia. Dolong tariengjok chingchiba. Saksan. Bajurang iang tokama, iang tokjama. Ramarang tariengjok chingchiba iaba. Rama namjokode ga·suple re·na man·ai. Tariengjok. Mijaonin tariengjokchim. Diba chi dal·dabaim. Da·osa taritenga. Sunday school teacher-rangni program ia. Angkoban Sunday school teacher-nan iang kal·na watatchim, diba iangja. Jokjaim. Uchi bakna chi okam jokode ianga iba dakna nanga. Dakemingna. Iangja anga program-onaba. Mikcheta. Deuteronomio odhai 28 pod 8. Poraina. Na·a nok gitalko rikon, na·a nang·ni nokkingko ka·grangna nanga. Maikaisaba unoni ga·apode, na·a nang·ni nokni kosako an·chiko donjawa. Ian skanggipa poraie donga. Gnigipa Ezekiel odhai 3 pod 18-oni 19-ona. Poraie gisik ra·na. Na·a sichongmotgen. Matchotjok, da·ode re·bapil·engjok, gilja sokaiming nok sokangpil·engjok. Saksanjok da·ode, ripengrang dongachim, iba iang jok bisongde. Sokangjok. Engjok. Da·alni videode iarangsan ong·aigen, teng·e nisoenggipa sakantikon. Bye bye.